Balita ngan impormasyon nga angay hibaroan, mga isyu nga kinahanglan aksyonan. Ini pagtitirukon ngan igpapahamtang ipinaagi han programa Agenda ha Otso. Tikang ha Philippine Information Agency, Eastern Visayas, igpapadangat ha iyo an mga Agenda ha Otso nga napapanahon ngan sadang pagtagdon. Eastern Visayas ha Bagong Pilipinas. Ini an iyo agenda. Maupay nga oras, mga kasangkayan. Ini an amon ika-28 nga edisyon ha Season 2 ha Agenda ha Otso. Hinaot unta nga ada kamo ha maupay nga kahimtang yana. Ako hi Samuel Falguera. Natamak na kita ha bulan han Agosto, ini nga bulan nga ginsisiring nga Ghost Month. Pero diri unta kami niyo i-ghost yana nga bulan ngan ha mga masunod pa. Lugod, padayon kamo nga tumutok ha aton kada semana nga harampang dinhi ha Agenda ha Otso. Ako hi Steffi Libarios. Tutok pirmi ha amon kada semana nga edisyon han Agenda ha Otso, ngan pirmi niyo makikita ha Facebook pages han Philippine Information Agency, Eastern Visayas. Ako hi AJ Espinosa. An Agenda ha Otso ini masusundan ha mga istasyon han Radyo Pilipinas Calbayog, Radyo Pilipinas Sogod, ngan Radyo Pilipinas Borongan. Upod pa ha 94.9 Infinite Radio Villaba, ngan 94.5 DYRK Radyo Calgara ha Carigara, Leyte. Ini hi Jane Sanianugay, ini an iyo Agenda ha Otso, Year 2. Agenda ha Otso. Agenda ha Otso. Iba-iba nga serbisyo iginpadangat han mga ahensya han gobyerno pinaagi han People's Caravan ha Tacloban City. Adi an report ni Jasmine Kate Agosto han PIA Leyte. Gatos-gatos nga mga residente han syudad han Tacloban an nakatagamtam ha gindumara nga People's Caravan tikang ha magkadurudilain nga mga ahensya han gobyerno agod makapadangat han mga kinahanglanon nga serbisyo publiko direkta ha komunidad. Ha pangunguna han National Housing Authority o NHA ha Sinirangan Visayas, nakahatag hin higayon an nasabi nga caravan nga makakakarawat an kadam-an hin mga programa han gobyerno bisan diri na bumisita ha mga opisina, ngan tungod hini in naging mas masayon na la an pagproseso. An mga serbisyo nga ginpadangat in naglalakip hin mga medikal nga konsultasyon, libre nga panhatag hin medisina, pag-usisa han panlawas, bulig hin panrabahoan, legal nga konsultasyon, bulig ha agrikultura, bulig ha pagpalambo hin negosyo ngan damo pa nga iba. Durante han caravan, nagpadangat gihapon hin 750,000 pesos nga livelihood assistance an Department of Migrant Workers ngadto ha 50 nga mga overseas Filipino worker. An kada benepisyaryo gihapon in nakakakarawat hin 15,000 pesos kaparte han Enhanced Livelihood Program for OFWs Reintegration. Panuyo hini in makabulig ha mga OFWs nga makatukod ngan mapakusog pa an mga gudti nga negosyo nga makakahatag hin nagpapadayon nga mga kasarigan han kita samtang nabalik hira ha ira tagsa nga komunidad o balay. An Department of Labor and Employment naman in nagdumara hin Trabaho Agad Job Fair nga may-ada 10 nga lokal nga mga kompanya ngan 300 nga mga trabaho nga may bakante nga posisyon. Samtang an Technical Education and Skills Development Authority naman in nagpasamwak han ira mga buruhaton ha pagbansay ngan libre nga pagparehistro hini, pati konsultasyon ha panrabaho pinaagi hin interactive nga booth agod mabuligan an mga interesado nga molupyo. Ha booth naman han Department of Social Welfare and Development in may-ada higayon ha pag-apply ha Sustainable Livelihood Program o SLP nga nagpapakita hin dako nga interes ha mga oportunidad nga pwede makabulig ha pagpauswag han ira kita ngan kahimtang ha kinabuhi. Ang NHA mandato, hindi lang sa pag-construct sa housing, kundi kasali na rin sa sustainability at saka livelihood. 27 participating agencies and more than 100 programs po dito, no? Nandito rin ang mga GOCC, private organization. Upang magkaroon ng matatag at maayos na pamumuhay ang ating mga benepisyaryo. And of course, hindi natin basta-basta ipaano ito na araw. Ang tugon ko lang sa mga beneficiary, sulitin natin 'to, no? At magtanong, huwag mahiya, no? At saka makikiisa tayo dito sa programa. Gindumara an 2026 nga People's Caravan ha syudad han Tacloban katapos han State of the Nation Address ni President Ferdinand R. Marcos Jr., ngan ini in nagpapakita han padayon nga pasalig han presidente ha paghimo ngan pagpadangat han mga serbisyo. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, Jasmine Kate Agosto ini. Alkalde han Padre Burgos, Southern Leyte, hulos an pasalamat kan Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ha mga programa nga ginpapahunob ha mga barangay. An detalye gahatag ni Bong Pedalino han PIA Southern Leyte. Ang local chief executive sa lungsod sa Padre Burgos, Mayor Maria Fe Crispina Poblete, nagpadayag sa iyang dakong pasalamat kan Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. sa ngalan sa katawhan sa iyang lungsod, gumikan sa programa niini, ang Bawat Barangay Makikinabang, BBM program. Una nang nasayran pinaagi sa social media post sa lungsod nga gihimo na ang orientation alang sa BBM Socio-Civic Projects Fund sa Pangulo, ug nga gihatag na dayon ang 200,000 pesos nga tseke kada usa ngadto sa 11 ka mga barangay sa lungsod, human dayon sa orientation. Ang katunga sa maong kantidad gamiton alang sa pagpatiwas sa pag-eskwela sa lima ka graduating students sa barangay ug ang laing katunga para sa kahimanan nga magamit sa baryo. So, in behalf of the local government unit of Padre Burgos, ako si Mayor Fichi Poblete, nagpasalamat og dako sa atong presidente, Ferdinand E. Marcos, sa iyang programa nga scholarship ngadto sa mga barangay. Bawat barangay makinabang. Ang maong scholarship, dako kaayo ikatabang sa atong mga estudyante. Diin ang mga fourth year, labi na ang mga less fortunate, mahatagan og ayuda or financial assistance nga para sa ilang mga tuition fee. Ingon man, ang naa po'y 100,000 for the other projects nga dako kaayong ikatabang sa mga barangay, especially sa among barangay nga gagmay ra pod. Daghan kaayong salamat, BBM, sa imong programa para sa katawhan. Sa interview sa PIA, gibutyag sa mayor nga nahatag na ang pundo ngadto sa mga barangays. Ug sunod buhaton unya mao ang pagkolekta sa lungsod pinaagi sa treasurer sa liquidation kon giunsa paggasto sa mga barangay officials ang salapi. Ipasa sab unya ang mga consolidated liquidation reports ngadto sa buhatan sa presidente, si Mayor Poblete miingon. Iyang gipaniguro nga padayon kining gi-monitor o gi-supervise kining maong programa alang sa kaayuhan sa mga molupyo sa barangay. Gikan sa PIA Southern Leyte, Bong Pedalino alang sa Agenda ha Otso. 23.1 million pesos ginalutaga ngadto ha mga Peace Builders Association ha Northern Samar para mga proyekto pankamurayawan. An report magtitikang kan Alin Diaz han PIA Northern Samar. 23.1 milyones ka pesos gin-alutaga para san mga asosasyon san mga peace builders sa ilarom san programa Peace and Development Buong Bayan Mapayapa o PDBBM. Gindistribuir san Hulyo 31, 2026, an 23.1 milyones ka pesos para san 77 nga mga asosasyon san mga peace builders para san ira pangabuhian. An tagsa nga asosasyon kumarawat tag 300,000 kada sayo ngan an 77 tikang sa tulo nga isla san Samar, 29 san Samar, 8 sa Eastern Samar, ngan 40 sa Northern Samar. Nasugad si Miss Eme Bonifacio, Program Manager sa Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o PAPRO, nga an panhatag sin salapi in diri la paglunsar san proyekto san pangabuhian, pero iginpupundar dida an masarig nga pundasyon san pagtapod ngan panmaihaan nga kamurayawan san komunidad. Ngan ini nga 300 mil in para san pagtikang san 3 ka tuig nga ayuda, mapatubo an negosyo ngan mapaupay an panginabuhi san kada miyembro san asosasyon. Sa pamulong ni Vice Governor Clarence Dato, dida san iya pag-abri ngan pagpanagtawo san mga bisita, iya ginpahamtang an pasasalamat san gobyerno nasyonal, labi na sa opisina san presidente, OPAPRU ngan DSWD, diri la sa pagkilala san Norte san Samar, pero san paghatag oportunidad san mga peace builders magkayaon sin disente nga pankabuhian, makapagpapangiskwela san kabataan, ngan makapagtindog sin masarig nga komunidad. Ngan ini nga PDBBM nga programa, diri la yano nga bulig pinansyal, pero pamuhunan san mga tawo, pamuhunan san kamurayaw, ngan paghatag sin oportunidad mapaupay an panginabuhi sa kauninahan. Ginpaangbit liwat ni Director Elvis Quitalig, an PDBBM Deputy National Program Manager, an mensahe nga an kamurayaw diri la an kawara sin araway, pero an presensya san oportunidad. Waray sakto nga kamurayawan kon waray sulod an tiyan, ngan wara asenso kon wara tuhay ngan tuang nga pangabuhian an kada pamilya. Ini an katumanan san Haluag nga Ginoo Ngara, ngan ini nga inisyatibo in nagpapakita san kamatinumanon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagsisiguro nga naaabot san gobyerno adton sidsid nga lugar sa nasod, labi na adton mga lugar nga nagpapabilin nga pobre tungod san kasamok ngan kaluyahan. Ang tunay na kapayapaan ay hindi lamang nasusukat sa pagkawala ng gulo, kundi sa presensya ng oportunidad. Batid ng inyong pamahalaan na walang ganap na kapayapaan kung kumakalam ang sikmura, at walang asenso kung walang maayos at matatag na kabuhayan ang bawat pamilya. Ginpahimatngon ni Leonard Habulin, an presidente san sayo nga asosasyon nga benepisyaryo san programa, sa iya mensahe pagkarawat nga diri la kwarta an ira nakarawat kundi an pagtapod ngan katumanan san ira inop ngan nagsaad sa atubangan san mga opisyales ngan igkasi benepisyaryo nga sira magiging matinumanon ngan responsable ngan mamangnoan an pagtapod nga ginpaangbit sa ira. An mga mensahe suporta in ginpahayag liwat ni Miss Emmy Bonifacio sa OPAPRU, Lieutenant Colonel Michael Andres ngan 803rd Brigade Commander Carmelito Pangatungan san Armed Forces of the Philippines, Governor Harris Ongchuan, BM Dex Galet, ngan DSWD 8 Assistant Regional Director Artemio Bautista. An seremonyas ngan pagduhal san asistensya in gin-atenderan san PIA, DILG, PNP, DOJ Parole and Probation Office, ngan mga mayors san mga bungto nga kaapi san programa. Tikang sa Philippine Information Agency Northern Samar, Eileen Alason Diaz para sa Agenda ha Otso. Pamilya han mga biktima han San Jose National High School shooting incident gintagan hin pabahay pinaagi han National Housing Authority. Adi an report ni Alet Reyes han PIA Leyte. Nakakarawat hin housing units an tagsa-tagsa han pamilya han mga biktima ha San Jose National High School shooting incident. Ini pinaagi han pabahay program han National Housing Authority nga kaapi ha Tacloban Housing Project Site 2 ha Barangay Palanog, Syudad han Tacloban. Sumala kan NHA 8 Regional Manager Engineer Clemente Dayot nga ini nga pagtubyan hin balay in diri sadang nga makatambal han ira mga inaabat ha pagkamatay han ira mga mahal ha kinabuhi, kundi pinaagi hin bag-o nga panimalay hira in matagan hin mahimya nga lugar agod otro nga makapagpaminsar ha ira kinabuhi. Ang Office of the President, represented by our GM as directed na GM Jupintay, na bigyan kayo ng units. So, andito na. Kahit konti lang man to, pero kasing-kasing, kasing-kasing namin pagbigay, heartily given to you as libre. Wala kayong bayaran dito kahit piso. Nagpasalamat naman an mga pamilya ni Chris Lawrence Fabian, Dian Sisipara, ngan Aisha Nicole Dazo ha padayon nga bulig han gobyerno. Labot la hini, ginpasidunggan gihapon an tulo nga biktima ha katatapos pa la nga Outstanding Eastern Visayans Awards nga gindumara pinaagi han Department of Tourism ngan Tingog Party List. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, ini hi Alet Reyes, ini an iyo Agenda ha Otso. Tandaya Festival 2026, opisyal nga gin-abrihan ha Samar. An report magtitikang kan Aaron Cotihar han PIA Samar. Pormal nga gin-abrihan han probinsya han Samar an Tandaya Festival 2026 pinaagi hin opening salvo nga ginbuhat dida han Agosto 1 ha Catbalogan City. Nagtikang an selebrasyon pinaagi hin Thanksgiving Mass ha Saint Bartolomeo Parish Church, sinundan hin ceremonial motorcade ngan opisyal nga opening program ha Tandaya Hall. Bisan pa han uran, nagpadayon an motorcade nga gintambungan han mga opisyal han probinsya, mga delegasyon tikang ha mga bungto ngan syudad, mga kandidata han Mutya han Samar 2026, ngan mga cultural performers. Kabahin han opening program an ritual performances, ceremonial festival launch, ngan opening fanfare nga nagpahayag han opisyal nga pagtikang han selebrasyon. Ginpasidugnan liwat an mga atleta han Samar nga nagdaog han EVRAA ngan Palarong Pambansa, sugad pagkilala han ira mga nahimo. Iginpakilala gihapon an mga kandidata han Mutya han Samar 2026 ngan an mga municipal delegation nga nagpakita han kultura ngan talento han mga Samarnon. An Tandaya Festival 2026 nga may tema nga Tinikangan, Katungtungan, Kabubuwason, magpapadayon tubtob Agosto 11, pinaagi hin magkadurudilain nga aktibidad. Tikang ha PIA Samar, Aaron Gutihar, ini an iyo Agenda ha Otso. DOST PHIVOLCS ginhag-id an mga molupyo ha Borongan City ha pangandaman ha takna hin tsunami. Alerting system para han tsunami mas ginparupay. Pamatian ta an report ni Jing Lira han PIA Eastern Samar. Ginpakusog han DOST PHIVOLCS ha pakipagsumpayan han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office an tsunami preparedness ha syudad han Borongan. Pinaagi han Tsunami Evacuation Planning and Workshop ngan han pormal nga pag-abri han syahan nga Community Tsunami Alerting System ha bug-os nga Sinirangan Samar. An workshop nga ginbuhat han Hulyo 30 ha Borongan City LGU Multipurpose Gym, gintambungan han mga representante tikang ha 37 nga mga barangay han syudad. Tumong hini an pagparig-on han kahibaro ngan teknikal nga kapasidad han mga opisyales han barangay ngan disaster responder ha pag-atubang han tsunami. Our tsunami detection station is located in Borongan City. So, in principle, the establishment of community tsunami alerting station is being done by each LGU, coastal LGU, or shall I say, the LGUs na tsunami inundated, including Can-avid, Dolores, lahat po yan may tsunami. So as I have mentioned, the threat for all these tsunami inundated municipalities and cities are the same. And this is the reason why we want to capacitate the whole entire Eastern Samar sana. Iginpahayag ni Angelito G. Lanosa, Supervising Science Research Specialist han DOST PHIVOLCS, nga napili an syudad han Borongan nga pagtukuran han Community Tsunami Alerting Station tungod kay gintatagad ini nga pilot area para han implementasyon han programa ha bug-os nga Eastern Samar. Bisan pa man iginsaysay han mga opisyal nga an hulga han tsunami in pareho la nga gin-aatubang han ngatanan nga bungto ngan syudad ha probinsya. Usa gihapon nga ginkonsiderar nga an tsunami detection station nahimumutang ha Borongan City nga amo an syahan nga nagpas-an han hagit han proyekto. An pagtukod han Community Tsunami Alerting Station kinahanglan ipatuman ha tagsa nga lokal nga pamunuan ha Eastern Samar agod mapabaskog an kapasidad han bug-os nga probinsya ha pag-atubang han tsunami. Ginhisgutan liwat an panginahanglan nga mapauswag an kahibaroan han katawhan mahitungod han peligro han tsunami, upod an mga angay nga pamaagi ha kaluwasan ngan mga plano ha evacuation, basi masiguro an kaandaman ngan kaluwasan han ngatanan nga residente. So, kinahanglan, it Boronganon, maaram kita kung paano pagtapo. Kay waray pa pinaka-latest nga magwa-warning kung san-o, kung ano it kakasunod nga tsunami maabot. Kung maupay pa nga, ay diri man maupay. Kumpara hit bagyo nga nahibabaro kita nga maabot na. So, napaka-importante talaga ini nga seminar, hiunong hit tsunami. Kay maruyag kita madiri, maabot ini. Subay hit amon pahibabaroan, depende la it panahon la it ginhuhulat. Sugad nga kabahin han inisyatibo, pormal nga gin-abrihan an Community Tsunami Alerting System ha Barangay Poblacion A nga amo an syahan nga sistema han sugad hini nga klase ha Borongan ngan ha bug-os nga Sinirangan Samar. An istasyon may-ada makusog nga tsunami siren, samtang igin-turnover liwat an syahan nga tsunami evacuation plan nga may tsunami warning signboards para ha barangay. Nagpahayag hi Lanosa han padayon nga suporta han DOST PHIVOLCS ha mga lokal nga gobyerno ha pagparig-on han science-based disaster preparedness. Ginsuportaran ini han mensahe ni Dr. Arnaldo Amosco, Provincial Director han Provincial Science and Technology Office ha Sinirangan Samar. Tinambungan an aktibidad nira Liga ng mga Barangay President Chini Ibarbea, Provincial DRRMO Officer Tomas Campomanes, mga opisyal han 37 nga barangay, mga representante han PSTO, mga eksperto han DOST PHIVOLCS. Pinaagi hini nga mga programa, padayon nga ginpapakusog han DOST PHIVOLCS ngan han syudad han Borongan an kaandaman ngan resiliency han mga komunidad ha baybayon kontra tsunami ngan iba pa nga mga kalamidad. Tikang ha PIA Eastern Samar, Jing Lira, ini an iyo Agenda ha Otso. Mga kabataan kinahanglan mabakunahan kontra han measles ngan rubella, sumala han DOH. An report ni Sol Alarcon han PIA Eastern Visayas. Nakatalaan iglusad han Department of Health ha bug-os nga nasod an libre, talwas ngan epektibo nga bakuna kontra tipdas ngan rubella ha maabot nga Agosto 10 ngada 28 yana nga tuig. Ini para han mga kabataan nga naedad hin 6 months ngada 59 months old o ubos 5 anyos. Labot hini, manahatag gihap hin vitamin A supplement an gobyerno ngada hiton mga babies nga 0 to 6 months old. Panuyo hini nga malikyan an mga komplikasyon durot han sakit nga tipdas ngan rubella nga ginkakabarak-an magkakamay-ada hin outbreak kon diri mabag-o iton trend yana nga kon diin nahipatik an habubo nga ihap hiton mga kabataan nga nabakunahan ha naglabay nga mga tuig. Sumala hiton DOH, pipira nga komplikasyon hini nga sakit amo iton masunod: pneumonia, encephalitis, pagkabuta ngan kamatay, labi na hiton mga kabataan. Bisan kon ginkokonsiderar han DOH nga generally mild iton rubella, ini in dako nga hulga para hiton mga nagbuburod mahitungod nga an infeksyon in posible magin tinikangan hin congenital rubella syndrome ngan magresulta hin mga depekto ha bata. Ha usa nga press conference, ginsiguro ni DOH Regional Director Dr. Exuperio Sabalberino an katalwasan ngan kaepektibo hini nga bakuna kadungan han panawagan ha mga kag-anak nga dad-on an iyo mga anak nga ubos 5 anyos ha mga centers o mga designated areas sa iyo lugar. This time, we encourage that all children within the eligible population or target population, which is 6 months to 59 months, should join, should be vaccinated during this campaign from August 10 to 28 in the region. In the region. So all the mothers and aton mga guardians, take note that this is an additional layer of protection for your children. Additional layer of protection for your children para diri hira, para naton ma-prevent iton vaccine-preventable diseases like measles and rubella. We don't want to have a scenario where we have outbreaks of measles in the region. So, para naton it mapreventaran, nga iton bata nga diri nababakunahan, pag nagkakasakit, mas grabe hiya. Oo. It bata nga nabakunahan, pag nagkasakit ka, mild. Because you are protected. Tikang ha PIA Eastern Visayas, Sol Alarcon, ini an iyo Agenda ha Otso. Usa ka dakong lakang alang sa mas luwas nga pagmabdos ug pagpanganak sa biliran gipirmahan sa provincial government kauban ang Korea International Cooperation Agency o KOICA ug World Vision Development Foundation Incorporated ang usa ka lima ka tuig nga kasabutan aron mapalambo ang maternal, newborn ug child healthcare sa tibuok probinsya. Opisyal nang mipirma sa Memorandum of Agreement ang Provincial Government of Biliran pinaagi sa Provincial Health Office, ang Korea International Cooperation Agency o KOICA ug World Vision Development Foundation niadtong Agosto 3, tuig 2026. Kabahin kini sa ikaduhang hugna sa KOICA Maternal, Newborn and Child Health Project nga karon naglangkob na sa tibuok Eastern Visayas ug modagan hangtod sa tuig 2030. Tumong sa proyekto ang papakunhod sa maternal mortality pinaagi sa mas lig-on nga referral system, mas maayo nga serbisyo sa panglawas, modernong teknolohiya ug dugang nga pagbansay alang sa mga frontline healthcare workers. Sumala kan KOICA Monitoring and Evaluation Specialist Yun Seong Ji, ilang gipaningkamutan nga mas daghang mabdos ang makahuman sa labing menos walo ka antenatal care visits aron masiguro ang himsog nga pagmabdos ug luwas nga pagpanganak. Gipasiugda usab niya ang kahinungdanon sa usa ka episyenteng referral network aron ang mga high-risk nga pagmabdos ug emerhensya madala dayon sa tukmang pasilidad medikal. Actually, this KOICA MNCH project is going with the second phase. So we expand our project area from 16 municipalities in Eastern Visayas to entire Eastern Visayas region. So with the cooperation of province of Biliran, we will make a strong health system and referral system when it comes to coordination with the municipalities and provinces in Eastern Visayas, so that Filipino people in Eastern Visayas utilize the health service more easily and more comfortably with the higher quality service. I heard from many health personnel that Biliran have been developed the strong health system, and many health personnel is committing themselves to promote the maternal and child health. So we can also learn from best practices and lesson learned from them. And furthermore, we can cooperate together for the better changes. We are going to, through this project, the ultimate goal is to lessen the maternal mortality rate, and we will promote mothers to visit 8 plus more times when they're pregnant, so they will deliver healthy babies, and mother itself, they protect their health and they have better knowledge in terms of their maternal health. Nagkantidad og mokabat sa 9 ka milyon ka dolyar ang pondo alang sa tibuok Eastern Visayas. Alang sa Biliran, pagahimon una ang komprehensibong assessment aron mahibaw-an ang eksaktong alokasyon sa pondo. Lakip sa prioridad nga suporta nga paghatag og medical equipment, tambal, medical supplies, basic emergency obstetric care o BEmOC, training alang sa healthcare workers, ug mga workshop sa pagpalambo sa mga palisiya sa maternal ug child health care. This project will last until the end of 2030. So this is a 5-year last project. So this is our first year, but with 5 years, we can expect the many changes will happen. Through, if HCPN has established in the province of Biliran, we can expect mothers can choose, mothers in danger can refer to higher hospital, or they will have same standard in the Eastern Visayas when they refer to the higher level hospital. And mothers and child will be safe through this bonded health system. Matod ni Officer in Charge Provincial Health Officer 2, Dr. Joyce Placaniha, ang maong kasabotan dili lamang pormalidad kundili usa ka lig-on nga saad sa pagpanalipod sa kinabuhi sa mga inahan, bag-ong natawo ug kabataan sa Biliran. Gilauman usab nga mapatuman ang electronic medical record o EMR system aron mas mapaspas ang pagdumala sa pasyente, referral ug health reporting sa tibuok probinsya. The signing of the MOA between the KOICA and the provincial government of Biliran is far more than a procedural formality. It is a formal declaration of shared commitment to protect the lives of our mothers, our newborns, and our children. To our partners from KOICA, we extend our deepest gratitude on behalf of the provincial government and the provincial health office, and every mother and child who stands to benefit from this collaboration. Mipasalig ang Provincial Government of Biliran ug Provincial Health Office sa matinud-anong pagpatuman sa proyekto pinaagi sa transparent nga implementasyon, regular nga monitoring ug hugot nga koordinasyon sa tanang lebel sa healthcare system. Gilauman nga pinaagi sa panagtambayayong sa KOICA, World Vision ug Provincial Government of Biliran, mas daghan inahan ug mga bata ang makadawat og kalidad nga serbisyo sa panglawas bisan pa sa mga hilit nga komunidad. The provincial government and the provincial health office commit to full transparency, diligent monitoring, and close coordination at every stage of implementation. From the barangay health worker conducting a home visit to the midwife attending a delivery, to the referral hospital ready to receive an emergency cases, we commit to being worthy stewards of this partnership. As we conclude, this signing serves as both a celebration of Korean-Filipino friendship and a solemn reminder of the work ahead. May this partnership between KOICA and the province of Biliran be marked by trust, collaboration, and above all, measurable improvement in the lives of our mothers and children. Ang 5 ka tuig nga proyekto gilauman nga makahatag og mas luwas nga pagmabdos, mas himsog nga panganak, ug mas lig-on nga sistema sa panglawas alang sa tanang pamilya sa Biliran. Naghatag og paglaom ang maong panag-uban nga ang kalidad nga maternal o newborn healthcare mahimong maabot sa matag komunidad sa probinsya. Gikan sa Philippine Information Agency Biliran, Rodrigo Victoria, kini ang inyong Agenda ha Otso. Ratsada Balita. Ha aton Ratsada Balita yana, wellness hub para mga senior citizens ngan batan-on, bag-o nga ginabrihan ha Barugo, Leyte. Maghagos an pira ka tuig, Hulatan Festival balik nga nakahatag hin hugyaw ha bungto han Julita, Leyte. An detalye hini nga ratsada hin mga balita, masunod na. Ratsada Balita. Opisyal na nga ginabrihan han LGU Barugo an Barugo Municipal Hospital Wellness Hub, usa nga pasilidad nga gintukod kaupod han SM Foundation agud mapakusog an serbisyo panlawas para han kanan munisipyo nagtitikadamo nga populasyon han mga idaran ngan mga gudti nga kabataan. An Wellness Hub in ginisenyo para maghatag hin specialized services nga nakasentro ha geriatric ngan pediatric care, pagsiguro nga pareho an mga senior citizens ngan kabataan in may-ada mas maupay nga access ngadto hin preventive health care, konsultasyon ngan wellness programs nga mas harani ha ira mga komunidad. Sumala kan Barugo Mayor Aaron Balais nga an mao nga proyekto in nagpapakita han kanan munisipyo pagin-andam para han panginahanglan han panlawas han ira nagtitikaidaran na nga mga populasyon, samtang padayon liwat nga health investment para han ira mga kabataan. An Wellness Hub Project in nagin posible pinaagi han suporta han SM Foundation nga nakig-sosyo han lokal nga panggobyernohan ha pagtukod hin pasilidad komo kaparte han paningkamot nga mapaurupay an access han dekalidad nga serbisyo didto mismo han bungto. Pinaagi han pag-abri han Wellness Hub, ginlalauman nga an Barugo Municipal Hospital in makakapahaluag han iya kapasidad paghatag hin specialized ngan preventive healthcare services, pagpaurupay han resulta panlawas para han mga molupyo, ngan pagpaurupay gihapon han kada munisipyo pankabug-osan nga public healthcare system. Ratsada Balita. Utro nga ginbuhi han LGU han Julita, Leyte an ira Hulatan Festival, usa nga maanyag nga festival nga nag-iistorya han katinikangan han bungto ngan gindudumara durante han kapiyestahan han bungto ha bulan han Agosto. Maghagos an pira ka tuig tikang han 2019, yana pa la nahibabalik an festival ha panuyo nga makaghatag hin ribhong han kapiyestahan, hilabi an paghatag hin iwag para han turismo ngan ekonomiya han bungto. Sumala kan Julita Mayor Erwin Toytoy Dy nga waray mga natural tourism sites o dagko nga mga landmarks an bungto, kundi may-ada ini usa nga makaruruyag nga festival nga puno hin kultura ngan pangilalan han bungto ngan mismo mga molupyo han bungto an nagpapasundayag. Pinaagi hini nakakaengganyo hin mga bisita ngan mga negosyante an aktibidad nga nakakabulig ha paglihok han ekonomiya han bungto. Lima nga mga contingents an nagpasundayag han yana nga pagbalik han Hulatan Festival, nga ginbuligan han mga magkalain-lain nga elementary ngan high schools han bungto ngan LGBTQ organization. Nagin grand champion han kanan yana nga tuig Hulatan Festival amo an Julita National High School. Naglalaom naman an mga molupyo nga magpapadayon na ha mga masunod nga tuig ini nga aktibidad. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, para Ratsada Balita, ini hi Alet Reyes, ini an iyo Agenda ha Otso. News and Information Center. Ha News and Information Center, PBBM ginpahilawig an 4Ps benefits lapos sa 7-year limit para ha kwalipikado nga mga benepisyaryo. PBBM, haros 2,000 na nga LGUs ha nasod nakabenepisyo pinaagi han LGSF. Tikang ha News and Information Center, aadi hi Nilo Pido han PIA Eastern Visayas. News and Information Center. Nagpagawas hin Executive Order Number 120 hi Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga nagtutugot ha mga kwalipikado nga benepisyaryo han 4Ps magpadayon an pagkarawat han benepisyo lapos han igintalaan nga 7-year period ha ilarom han pira nga kondisyon. Subay han Executive Order nga ginpirmahan dida han Hulyo 13, an kwalipikado nga 4Ps beneficiaries nga nakakumpleto na han programa sakob han 7 ka tuig in pwede makakarawat pa han assistance, nagpapabilin pa hira ha klasipikasyon han DSWD nga Level 1 o survival o Level 2 subsistence ha ilarom han Social Welfare and Development Indicator Tool nga da ngada nga makaab-ot nira an self-sufficiency. An executive order insubay gihapon han 4Ps Act nga nagtutugot han National Advisory Council nga magrekomendar ha presidente hin extension han benefits lapos han 7-year limit base ha exceptional circumstances. Komo kaparte han implementasyon, an DSWD in ginmanduhan nga ig-adapt an pinakusog nga case management system agod ma-assess an kaupayan han 4Ps beneficiaries ngan han ira kaandam makagradwar ha programa. An DSWD in natuinan gihapon nga magpagawas hin implementing guidelines ha sakob hin 30 diyas tikang han kaepektibo han executive order nga maglalakip han identification ngan validation han kwalipikado nga mga benepisaryo ug periodic assessments, pinahugot nga case management interventions, tubtob nga magin andam na makagradwar ha programa. An pondo han implementasyon han executive order in kukuhaon anay ha pondo han DSWD, samtang an funding requirements han pagpadayon han implementasyon in iglalakip han masunod nga budget proposals han DSWD. News and Information Center. Ha lain nga sumat, haros 2,000 nga local government units na an nakabenepisyo han Local Government Support Fund o LGSF, sumala kan Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ha ginbuhat nga Bawat Bayan Makikinabang Tarlac event ha Tarlac City han Hulyo 30. Kaya't sa mga 2,000, halos 2,000 ang LGU natin sa buong bansa, nakapagbigay na tayo ng 1,276 na LGU ng ganitong, ng LGSF, ng tulong ng LGSF, kasama na rin diyan yung rice program na ating ginawa. Sumala pa han presidente, an Bawat Bayan Makikinabang program han iya administrasyon in magpapadayon, labi na nga nag-uminto an presyo han mga papliton, dara han paghitaas han presyo han lana durot han tensyon ha Middle East. An Bawat Bayan Makikinabang program in usa nga inisyatibo han gobyerno nasyonal ha panguna ni Presidente Marcos Jr. nga naghahatag hin local government support ngan rice assistance, sugad man pondo para scholarships han mga estudyante. Sumala kan presidente, an bulig in naglalakip han distribusyon han 10 ka kilo nga bugas kada pamilya nga aada vulnerable sector, lakip na an senior citizens, persons with disabilities, solo parents, 4Ps indigent families, ngan parag-uma ngan parupangisda, ug an minimum wage earners, upod na an mga driver. Siyempre, sumasama diyan yung presyo ng pagkain. Kaya po aming naisip gawin ito. Hindi lang dahil doon, dati pa, bago pa nagkagera, meron na tayong ganitong programa. Ginpatapod ni Presidente Marcos nga may-ada yana igo nga pondo an gobyerno nga masuporta han programa pinaagi han LGSF. Pinaagi naman han Socio-Civic Projects Fund nga ginpondohan han Office of the President an 200,000 pesos nga cash assistance para han tagsa nga barangay ha bug-os nga nasod. An katunga hini o 100,000 pesos in para ha scholarship, samtang an katunga naman nga 100,000 pesos in para pagpalit han priority needs ha barangay, sugad han equipment, supplies, ngan repairs. Ginsagda naman ni Presidente Marcos an barangay captains nga pilion hin maupay an paggagamitan han 200,000 pesos, upod na an pagpili han pinakananginginahanglan o angay mabuligan nga mga estudyante komo presidential scholars, sugad man an pagpili han mga proyekto nga papaliton. So, bawat barangay, mamili sila ng lima na magiging presidential scholar. So, sa bawat barangay, may limang presidential scholar. Paghahatian yung 100,000, na bawat isa ay makakatanggap ng 20,000. Yun po yung binigay kong tseke sa inyong ABC. At yun po ang aming patulong para sa ating mga kabataan, para sila ay makapagtapos. Ang payo lang namin sa ating mga barangay officials, ika ko, mamili kayo yung malapit na magtapos. At baka hindi makapagtapos dahil kakulangan sa pambayad, kailangan magtrabaho, kung ano man ang nagiging problema, ay itong 20,000 piso ay makakatulong sa kanila. At dahil mahalaga ito, dahil kung titingnan po ninyo, ang budget nitong administrasyon nito nung nakaraang taon at saka itong taon at saka sa susunod na taon, talagang pinaka-priority ang edukasyon. Dahil sa aking palagay, yan ang pinakamahalaga na serbisyo na maibibigay natin sa taong bayan. Siyempre, ang kabataan, atin yan ang kinabukasan natin. Kaya para maging maganda ang kinabukasan ng Pilipinas, kailangan maganda ang naging edukasyon ng ating mga kabataan. Tikang ha News and Information Center han PIA Eastern Visayas, ini hi Neil Dalit Lupido ngan ini an iyo Agenda ha Otso. Istorya ha panlawas. Magpapadangat han mga bag-o nga impormasyon nga nakakaapekto han kahimsog han aton panlawas. Istorya ha panlawas. Mga impormasyon ha mga tambal o paglikay han mga magkalainlain nga mga sakit nga nakakabalaong ha panlawas han mga tawo. Iyo mababatian ha Istorya Panlawas. Istorya Panlawas, masunod na. Maupay nga oras, mga kasangkayan. Ako hi Krisha May Malaluan, magpapadangat han Istorya Panlawas yana nga edisyon ha Agenda ha Otso. Pag-istoryahan naton yana an World Breastfeeding Week nga ginoobserbahan han kada August 1 to 7 bilang pagpasidungog han importansya han pagpasuso para ha mga maupay nga panlawas han mga sanggol ngan han ira mga nanay. An World Breastfeeding Week usa nga international nga kampanya nga naglalayo pagdasig ha mga pamilya, komunidad ngan healthcare providers nga suportahan an eksklusibo nga pagpasuso ha siyaan nga unom ka bulan han kinabuhi han bata. An pagpasuso diri la nakakahatag hin igo nga nutrisyon, kundi nagpaparig-on liwat han resistensya han bata kontra ha mga sakit. Ako naman hi Cecilia Perez. Ano an mga benepisyo han pagpapasuso? An pagpapasuso amo an pinakamaupay nga paagi ha paghatag han ngatanan nga kinahanglan nga nutrisyon han usa nga bag-o nga natawo nga bata. Pipira han mga benepisyo hini amo an nagpaparig-on han immune system han sanggol, nakakabulig ha husto nga pagtubo ngan pag-uswag han bata, nakakaminos han posibilidad han diarrhea, pneumonia, ngan iba pa nga impeksyon. Nakakaparig-on han relasyon han nanay ngan han iya anak. Ano an mga benepisyo han pagpasuso para ha iroy? An pagpasuso may-ada liwat mga kaupayan para ha nanay, sugad han nakakabulig ha mas madagmit nga pagbalik han matres ha normal nga kahimtang katapos manganak. Nakakaminos ha risgo han breast cancer ngan ovarian cancer. Nakakabulig ha pagbalik han timbang han iroy, nakakahatag hin emosyonal nga koneksyon ha iya anak. Ano an rekomendasyon han mga health experts? Ginsasagdon han mga health experts nga eksklusibo ngan magpapasuso ha sulod han syahan ngan unom ka bulan han kinabuhi han bata. Katapos hini, mahimo an maghatag hin angay nga complementary food samtang padayon an pagpasuso tubtob duha ka tuig o labaw pa, kon posible. Paunano naton masusuportahan an mga nagpapasuso nga mga nanay? An pamilya, trabahuan, komunidad ngan healthcare providers may dako nga papel ha pagsuporta ha mga nagpapasuso nga iroy. Pinaagi han paghatag hin suporta ngan pagsabot, paghatag hin komportable ngan luwas nga lugar para makapagpasuso o makapag-express hin gatas. Magpadasig ha mga iroy nga ipadayon an pagpasuso bisan kon mabalik na ha trabaho. Pagbulig ha paghatag hin husto nga impormasyon mahitungod han breastfeeding. Impormasya han World Breastfeeding Week. An World Breastfeeding Week nagpapahinumdom ha aton an pagpapasuso usa nga importante ngan puhonan para himsog nga kabataan ngan maghimsog nga komunidad. Pinaagi han suporta han ngatanan, mas madamo nga kabataan an magtutubo nga himsog ngan lig-on. Iyo pa la nahibatian an mga pinakaurhi nga impormasyon bahin han paghirot ha mga sakit. Naghihinaot kami nga kamo in magpabilin han himsog nga panlawas ngan makabulig han pagdukwag han aton sosyedad. Magpapadayon kami ha paghatag ha iyo hin mga impormasyon nga may kalabutan ha mahimsog nga panlawas ngan paunano malikayan an mga sakit. Dapat healthy para happy. Tikang ha Philippine Information Agency, Eastern Visayas, ini hi Cecilia Perez. Ngan ako naman hi Krisha Malaluan para Istorya Panlawas. Ini an iyo Agenda ha Otso. Sumat Panahon. Magtapos maglandfall ha makunakon isabela ni Tropical Depression Luis, nagin usa na la ini nga low pressure area. kundi ini naman in ginsundan dayon ni Bagyo Maymay nga kumurukusog an hangin dida han kaagahon han Miyerkules nga maabot ha 65 kilometer per hour nga hangin ngan pagsubasko nga maabot ha 80 kilometro per hour ngan hinay-hinay an pagkiwa ha southwestward nga direksyon. Igin-isa an wind signal number 2 ha central ngan southern Ilocos Sur, northern ngan central La Union, northwestern Pangasinan, southwestern Abra, western Mountain Province, northwestern Benguet, samtang signal number 1 naman ha nabibilin han mainland northern Luzon ngan iba nga parte han central Luzon. Ginbanabana naman an patsara nga uuran ngan thunderstorms ha Visayas ngan Mindanao, hilabi an katundan nga dapit hini yana nga semana dara han padayon nga hangin habagat. Tikang ha Weather Bureau han Philippine Information Agency Eastern Visayas, ini hi Ruben Miñano, ini an iyo Agenda ha 8. Editorial! Ha butnga han padayon nga paghinitaas han presyo han lana, nagtitikagrabe nga epekto han climate change, naghinitaas nga panginahanglan ha kuryente, diri angay igbaliwaray han Pilipinas an hiluag nga paggamit han renewable energy. An pagpuhonan han surok han malimpyo nga enerhiya in diri la istoryahon parte han pagpanalipod han aton kalibungan, kundi ini in importante nga pitad ngadto ha seguridad ha enerhiya, kabaskog han ekonomiya, ngan an malamrag nga kabubuwason han masunod nga henerasyon. Gintagan hin himurasak nga karikohan an Pilipinas. May-ada kita supisyente nga surok hin solar energy, makusog nga surok hin wind energy, ngan salog nga surok hin hydropower ngan mga bulkan nga pwede tikangan hin geothermal energy. Imbis nga sumarig ha ginaangkat nga lana ngan karbon, mas maupay kon gagamiton ini nga mga karikohan agod maibanan an aton pagsarig ha mga surok hin enerhiya nga aadto pa ha langyaw an pagkuha. Labaw pa hini, an renewable energy in akos maghatag hin mas marig-on nga supply hin kuryente ha panahon ukon ha paghagos han panahon. Ha luyo nga ini in makikinahanglan hin dako nga puhonan, an gasto sa operasyon in mas himubo kon itatanding ha tradisyonal nga planta nga nagamit hin fossil fuel. Ha kaihaan, an renewable energy in posible magin hinungdan hin mas himubo nga sukot ha kuryente ngan mabaskog nga proteksyon kontra han barubag-o nga presyo han lana ha world market. Diri gakalirong an amot han renewable energy ha pagproteher han aton kalibungan. An pag-iban han paggamit hin karbon ngan lana in nangangarigsidngon hin mas himubo nga carbon emissions, mas malimpyo nga hangin, ngan mas dako nga amot ha pangkalibutan nga kampanya kontra ha climate change. Komo usa nga nasod nga maurog maigo hin magkusog nga mga bagyo ngan iba pa nga mga trahedya, responsibilidad naton nga magin kaparte han solusyon kontra hini nga problema han climate change. Pero diri magmamalinangpuson ini nga pagbalyo kon magpapabilin nga mahinay an pagpatuman hin mga proyekto, kulang nga imprastruktura, diri eksakto nga suporta han mga mamurhonan. Kinahanglan an malinaw nga palisiya, mas madagmit nga mga ukon paghatag hin pagproseso ha mga permiso ngan pagpakusog han mga transmission facilities ngan an padayon nga pag-aghat han pribado nga sektor agod mapadurudagmit an pagdukwag han industriya han renewable energy. May importante nga papel gihapon an kada tagsa ha aton, an pagsuporta ha mga teknolohiya nga tipid ha enerhiya, paggamit hin mga solar panels, ngan an responsable nga pagkonsumo hin kuryente in simple nga mga pitad para makabulig hini nga panuyo. An renewable energy in diri la usa nga alternatibo nga surok hin kuryente, ini in pamumuhunan para hin talwas, mas malimpyo, ngan mainuswagon nga Pilipinas. Kon tinuod naton nga hingyap an usa nga nasod nga marig-on ngan mainuswagon ngan talwas sa krisis sa enerhiya, yana an tama nga panahon agod tikangan an paggamit hin malimpyo nga enerhiya. An kabubuwason han nasod in diri igtapod ha nauubos nga natural nga karikohan, kundi ha mga surok nga magpapabilin ha kaihaan nga panahon. Para han editorial, ako hi Ryan Arinto, ini an iyo Agenda ha 8. Iyo pala hin batian an pinakaurhi nga impormasyon ngan solusyon. Sugad man mga programa han gobyerno nga nakakabenepisyo han molupyo. Damo nga salamat han iyo pag-upod ha amon hini nga edisyon. Kami in magpapabilin nga ada sentro han mga balita ngan aksyon para han katawhan han rehiyon. Hasta sunod nga higayon, ini an iyo Agenda ha 8, Year 2. Agenda ha 8. Salamat han iyo pakig-urusa ha Agenda ha 8, an programa nga nakatutok ha mga balita, impormasyon, ngan solusyon kasugbong an gobyerno para ha kauswagan han panginabuhi han mga molupyo. Tubtob ha sunod nga higayon, Eastern Visayas, ha Bagong Pilipinas. Ini an iyo Agenda.